Nú góð. Já, þú getur bara kannski fara svona í skóla. Þannig að það þess. Hætti þessu niður eða fyrir. Þannig að viltu ekki átt að minnka ljósið? Er það ekki bara þessi? Er það stjórna þessu? Jú, það er músín bara. Jæja, góðan daginn. Þá byrja þetta bara. Ég skal fjalla svona nýjasta nýtt, kannski hvað varðar svona skurð meðferð við dívertíkulítum. En réttar af smá kynning á dívertíkulítis fyrst, sem þekkt á íslensku undir ýmsum nöfnum, þar með ristilpokabólgu og sarpabólgu og svona hið minna þekkta sekkjabólga. En þetta er sjúkdómur sem lýsir sér með bólgu eða svona sýkingu út frá þessum útbungunum, þessum dívertikúlum í ristli, sem oftast er að finna í bugðu ristlinum eða colon sigmoideum, allavega í hinum vestræna heimi. Öfugt við hjá Asíubúum sem af einhverja ástæðu eru með þetta dominerandi í hægra megin í kólon. En divertikulósa, eða það bara svona að vera með útbunganir svona í þessa ristilsarpa, er mjög algeng og algengi hækkar með hækkandi aldri. Og það er svona líkurnar á því að ef þú ert með divertikulósu að fá divertikulítis yfir ævina, þær tölur hafa verið svona svolítið á reiki og verið það svona samkvæmt nýrri rannsóknum vera heldur lægri tíðni heldur en áður var talið og núna svona kannski talið milli 4–15% af þeim sem eru með divertikulósu muni fá divertikulítis yfir ævina. En tíðnin almennt, divertikulítis tilfellum fer fjölgandi, tíðnin fer hækkandi og sérstaklega hjá yngra fólki. Þar hefur verið svona hálfgerð sprenging í tilfella divertikulíta. Svona dæmigerðu einkennin hjá sjúklingi sem er að presentera með divertikulít er þessi verkur í neðri vinstri fjórðung, hiti og hægðabreytingar sem geta verið þá bara fylgir einkennunum hægðatregða eða niðurgangur. Og í uppvinnsluninni kemur oft í ljós hækkun á bólguparametrum. Það er á meðal viðfrægu CRP og hvítum. Svo er það yfirleitt staðfest á sneiðmynd af hvít, svona næmasta rannsóknin fyrir þessu, þar sem að þá á þessu sjást svona á sneiðmyndinu getur sést á dívertikel, svona útbunganir, þar sem að sjá svona þessar útbunganir frá ristlinum, veggþykknun í ristlinum og þessi fattstranding, þessi svona reykur henni í fitunni aðlægt divertikulunum eins og það stundum talað um. Divertikulít má svona gróft skipta í ókomplíseraðan og komplíseraðan sjúkdóm. Þar sem að í ókomplíseraðum sjúkdóm verður eingöngu mestalegi svona einhver pínulítið mikroperforasjón frá þessum divertikulum með aðlægri svona bakteríuinvasjón og bólgu í fitunni sem liggur að þeim bút af ristlinum. Á meðan að í það bil svona 15% af þeim sem fá divertikulítis fá komplíseraðan sjúkdóm, þannig að mun sjaldgæfara að fá þennan svona komplíseraðan sjúkdóm. En það er þá helst að fá stíflu sem getur verið eins og bara striktura í ristilinn í kjölfarið og fistill. Þetta er bæði svona meira síðkomnar komplikasjónir og svona dæmigerða fistilmyndunin er í rauninni þessi kólovesical fistill, þar sem að kemur fistilgangur frá sigmoid kólon yfir í þar sem hann liggur yfir blöðruna og það lýsir sér þá með lofti og hægðum í þvaginu. En svona algengari og meira
bráðar komplikasjónir í divertikulitis þá ef það kemur abscess eða bara rof á görnina. En divertikulitis með rof á görn eða rof á ristlinum einmitt sko flokkað eftir þessari Hinchey-flokkun í þessa 4 flokka eftir alvarleika. Þar sem að flokkur 1 ef það kemur pericolic abscess eða lítill abscess svona aðlægt bara svæðinu sem affektera. Hinchey-flokkur 2 þar sem það stærri abscess eða annars staðar í kviðarholinu. 3 ef það verður púrulent peritonít eða bara graftar, frýr gröftur bara í kviðarholinu. Og Hinchey-flokkur 4 sem þá fekulent peritonít ef það bara fríar hægðir í kviðarholinu. Og á þessari Hinchey-flokkun hafa verið gerðar alls konar aðlaganir og þar á meðal til að taka inn í sko, svona ókomplíseraðan sjúkdóm líka, þannig að því hefur þá verið gefið Hinchey-flokkur 0 og Hinchey 1 hefur líka verið skipt upp í sko, 1A sem þá með engum abscess en svona töluverður fettstranding og 1B sem þá með litlum pericolic abscess. Og þá ef maður skoðar það eins út frá þessum Hinchey stigum og að þá ef maður tækir saman Hinchey þá 0 til 1 sem maður flokkar þá sem mildan eða ókomplíseraðan divertikulit með þá eða með litlum pericolic abscess að þá meðferðin nálgunin í rauninu svo sama, það bara konservatív meðferð, svona aðlögun á mataræði, hvíla ristilinn í rauninni með föstu eða léttu fæði, sýklalyf sem umdeilt og komum inn á það aðeins aftur í restina, en svo spurning líka hvort þurfa að leggja viðkomandi inn eða ekki. Og það hefur verið gerðar svona vissa leiðbeiningar varðandi hvort fólk með divertikulit þurfi að leggjast inn eða ekki og sumar svona augljósari en aðrar. En svo hafi sjúklingur eitt eða eftirfarandi atriði þá kalla það í rauninni á innlögn. Og það til dæmis ef fólk með sepsis samhliða, ef fólk á ónæmisbælandi meðferð, með háan hita, með mikla hækkun á hvítum blóðkornum, með slæmaverki, hár aldur, margir undirliggjandi sjúkdómar, getur ekki nærst, óáreiðanleg meðferðarhæfni eða ambulant meðferð gekk ekki. En það hjálpar manni svo sem kannski bara takmörkuðu leyti því að margir af þessum punktum svolítið subjektífir punktar sko. En allavega það að ef að fólk uppfyllir ekkert af þessum skilyrðum þá alveg réttlæti það ambulant meðferð sko. Svo við skoðum Hinchey-flokk 2, þar sem þá divertikulit með svona stærri abscess eða abscess annars staðar í kviðarholinu en hjá rofinu. Þá meðferðin almennt að gera þá CT eða ómstýrða ástungu í abscessin og leggja inn dren. Og það þá miðað við sko abscess sem eru yfir 3 cm og yfir höfuð henta til ástungu. Það sumir bara liggja þannig að það eru hættulegir strúktúrar í kring sem ekki fýsilegt að stinga í sko. Og þá abscessa þeir eru meðhöndlaðir konservatíft og ef þeir eru ekki snögglega batnandi þá þurfa þeir að fara í aðgerð sko, til dreneringar á abscessunum. Og svo kemur þá í rauninni að svona hennu aðal umfjöllunarefni þessa fyrirlestrar. Það þá divertikulitis með fríu lofti eða fríum vökva sem þá Hinchey-flokkur 3 eða 4 af því að það ekki hægt að aðgreina sko á sneiðmynd hvort að það sé Hinchey-flokkur 3 eða 4 af því að maður sér ekki hvort að þessi fríi vökvi sem í kviðarholinu sko púrulent eða fekulent á sneiðmyndinni. En þetta ástand þar fólk náttúrulega með generaliseraðan peritonít og bara mjög veikt og þarf alltaf að fara í, þetta kallar alltaf á bráða aðgerð. Og standard með aðgerðin við þessu Hinchey 3 og 4 hefur í gegnum tíðina verið þessi Hartmanns aðgerð þar sem að þá sá bútur ristilsinn sem á sök sem þá yfirleitt sigmoidcolon tekin í burtu
distal endanum lokað og svo proximalt lagt út kólóstómía. Og þá meðhöndlun haldið áfram og svo þá möguleiki á endurtengingu síðar meir. En svona síðustu árin hefur komið fram nýr meðferðar möguleiki þar sem gerir svona saltvatnsskolun í kviðarholið í laparóskópíu eða laparoscopic lavage. Og þetta hefur komið fram sem möguleiki við Hinsi-3 eða þegar það púrulent peritonitis eða graftarkenndur vökvi í kviðarholinu, en ekki möguleiki við Hinsi-4 þar sem eru hægðir fríar í kviðarholinu. Þetta var bara gert með að það þá bráða laparoskópía, sett inn bara kameruport í naflann og 2 minni port einni og skólað bara með miklu saltvatni bara, mörgum lítrum, þar til að það sem kemur tilbaka orðið svona nokkur tært sko. Og svo skilin eftir dren í kviðarholinu. Á þessu hafa verið gerðar nokkrar rannsóknir frá þetta kom fram og það hafa verið gerðar komin 3 svona randomized clinical trials eða slembiraðar íhlutunar rannsóknir og þessi LOLA sem í LOLA rannsókn sem í Hollandi og Scandiv og Dilala og í Svíþjóð og svo eru fleiri rannsóknir á leiðinni, allavega einu í Írlandi og einu á Ítalíu. Þar eru þá með sjúklingar sem eru með diverticulitis og eru með frítt loft eða fremur vökva á sneiðmynd og þannig að þau eru með þá Hinsi-3 eða 4. Þeir sjúklingar þá teknir í laparoskópíu og reynist þeir vera með fekulent peritonit, þeir eru með fríar hægðir í kviðnum, þá eru þeir á Hinsi-4 flokkur og þá fara þeir í Hartmannsaðgerð og ekki hluti af þessari rannsókn. En þeir sem reynast vera með Hinsi-3 eða svona purulent peritonitis, þeim þá skipt af handahófi í 2 hópa, þar sem að annar sjúklingahópurinn fær þessa lavage eða þessa saltvatnsskólun og hinn hópurinn fer í Hartmannsaðgerð og hóparnir svo bornir saman. Og svona í stuttumáli útkoman úr þessum 3 rannsóknum var bara útkoman væri mjög sambærileg. Það var engin marktækur munur milli hópana með tilliti til flestra endapunkta eins og mortalitets og endurinnlagna og komplikasjóna. Og þessi Dilala rannsókn sýndi það sama sko og hinnar 2, þannig að eina af þessum rannsóknum sýndi einnig sko að við 12 mánuði að þá var enduraðgerðartíðni mun lægri hjá lavage. Svo búið að gera allavega 7 meta-analýsur upp úr þessum 3 randomized clinical trials og það ekki alla sammála sem mjög skrítið sko með 3 trial að það geti gefið eiginlega 7 mismunandi niðurstöður sko. En svona flestar virðast að benda til þess allavega að lavage sé ekki síðra sko og ein rannsóknin vil meina sig líka að það sé í rauninni betra og það þá af því að það sé lægri enduraðgerðartíðni eftir 12 mánuði. Skólunin eða þetta lavage og Hartmannsaðgerð voru sambærileg með tilliti til mortalitets, bæði við 30 daga og 12 mánuði. Þetta svona það sem að þessar meta-analýsur voru með svona nokkuð sammála sko. Það var allavega mortalitet var til sama, enduraðgerðartíðni innan 30 daga var sambærileg og komplikasjónstíðni var sambærileg. Þannig að þú ekki hægt að meta-analýsa eins og pilsa, það bara guð og pilsugjörðarmaðurinn sem veit hvað við vorum borðara. Já, það eins og með þessar 7 rannsóknir sko, ætla að fara að kynna sér sko nákvæmlega hvernig þið vinna þetta sko, það ekki séns sko. En það sem virtist vera lavage í hag var að það voru færri enduraðgerðir innan árs, það voru færri sjúklingar sem að fengu stómíu og það voru færri skurðsára sýkingar.
En það sem var klálega Lavas í óhag var að það var hærri tíðni abscessa í kjölfarið, sko. Má ég aðeins, Gunnar, það sem að ég veit ekki alveg þegar við fórum yfir þetta svolítið, en hærri tíðni abscessa, það sem að ég las nú, að þeir sem voru sögðu að þetta væri Lavas í óhag, einmitt það að enduraðgerðir, ef þú telur með allar ástungur, þá væri það hærra í hópi þeirra sem eru í Lavas, af því að það hærri tíðni abscessa, Jú, þegar þú telur það með, þá eru enduraðgerðir hærri allavega en nokkrum rannsóknum. Já, og það þá enduraðgerðir fyrstu 1-3 mánuðina. Já, en svo þetta færri enduraðgerðir innan árs og það í rauninni útskýrir náttúrulega aðalega því að samanburðarhópurinn sá sem fyrir Hartmanns, hann náttúrulega með stómíu og það talið með enduraðgerðir innan árs talið með að sökkva stómíunni, Þannig að þannig í rauninni endar þetta í færri enduraðgerðum innan árs hjá Lavas hópnum. Og þar kemur líka inn í að það hefur verið gerð rannsókn á heilsuökonómískum áhrifum af Lavas samanborið við Hartmannsaðgerð. Það var reiknað bara upp úr einn af þessum rannsóknum og það er ekki að fara nákvæmlega út þessar töflur hérna, en þeir eru ansið interessant, þeir reiknuðu út meðal kostnað, það eins og þannig að 1 klukkutími á vöknum kostar 64 evrur. Þetta eitthvað sænska tölur sem þeir hafa, og þeir reikna þetta út og aðgera tíma og legutíma og svona og reikna það út fyrir skólunina og fyrir Hartmannsaðgerðina og kemur út mikill sparnaður af Lavas. Og það einmitt þetta að við Lavas þá náttúrulega styttri aðgerðatími, það styttri post-op legutími hjá þeim sjúklingum líka og færri enduraðgerðir innan árs einmitt. Og svo náttúrulega kostnaður tengdur stóm í vörunum sem telur mikið. Þannig að mín nálgun út frá þessum upplýsingum á divertikulít með perforasjón, þannig að ef sjúklingur með divertikulitis með genisöfnum, peritonít og teiknum, frítt loft eða fría vökva og sneiðmynd, þá hægt að nálgast það þannig að viðkomandi sjúklingur tekinn í bráða laparóskópíu og bara kíkt inn í kviðinn, séð hvernig útlitið og ef það púrulent, ekkert fekalt að sjá, þá skólað, en ef það fekalt þá skipt yfir í Hartmannsaðgerð, hvort sem það þá laparóskópist eða opið. Og þetta PowerPoint-stund þá svona nýtt flæði skema mögulegt fyrir meðferðarnálgun við divertikulít. Og það fer þá þannig, bara ef var með klínísku grunur divertikulítis, að þá gerð sneiðmynd af kviðarholi. Ef það reynist vera þá hins í flokku 0-1, þá það konservatív meðferð. Ef það hins í flokku 2, þá fer eftir hvort ástung möguleg og ef það þá það gert. Ástung ekki möguleg, þá reynd konservatív meðferð. Ef sjúklingur batnar á henni, og þá það óbreytt meðferð. Ef hann batnar ekki, þá hann tekinn í aðgerð. Og svo við hins í 3-4, þá gerð laparóskópía. Ef það púrulent, þá gerð skólun. En ef það fekulent, þá gerð Hartmannsaðgerð. Hérna svona summin á þetta nýja. En svo bara til þess að búast mögulegum spurningum, þetta alltaf mjög heitt tópik, með hvort að gefa sýklalyf eða ekki við divertikulít og svona sitt sýnist hverjum. En þau hafa verið svona alveg grunnstoð í meðferðinni alltaf og ennþá þetta inn í langflestu meðferðarleiðbeiningum að gefa almennt sýklalyf við öllum divertikulítum. Og það í rauninni engin spurning með komplexeraða divertikulíta, það aldrei vafi að gefa sýklalyf en það kannski meiri spurning í þessum ókomplexeraða divertikulítum hvort að það þarfnist sýklalyf eða ekki. Og það helst 2 rannsóknir sem hafa svona
opnað inn á þennan möguleika sko. Og þar með ein rannsókn sem var gerð í Svíþjóð og á Íslandi sem var með þessa 623 sjúklinga og þar var 43 í Reykjavík og svo ein rannsókn í Hollandi. Og þetta voru mjög svipaðar rannsóknir þar sem voru að bera saman sjúklinga með ókompliserandi divertikulít og sjúklingurinn greindist með ókompliserandi divertikulít, þá var hann lagður inn á deild, slembir aðrir í þessa 2 hópa sem annar hópurinn fékk sýklalyf og intravenös vökva en hinn hópurinn fékk eingöngu vökva. Og svo voru þeir bornir saman. Í stuttu máli var engin munur á þessum 2 hópum í báðum rannsóknunum með tilliti til sko, komplikasjóna, endurinnlagna, lengd sjúkrahúslegu og fleira. Og það var eins og var einnig skoðað fyrir sko, einkennum eftir ár, hvort þeir væru ennþá með verki eða einhverja breytingar á hægðum og þeir voru alveg sambærilegir með það líka sko. En þetta þó, og það svona sumar leiðbeiningar komna með svona að það má meta í völdum tilfellum sem það réttlætanlegt að sleppa sýklalyfjum. Þakka ykkur fyrir. Bara einhverjar spurningar? Siggi? Já, varðandi flæðis, þakka ættilega fyrir ykkurna, það mjög gott. Varðandi flæðisskema sem þú sýnir okkur hérna, þetta endastöðin Hartmanns aðgerð. Þú ekki vilja hafa annað box sem stendur eða resection og tenging. Jú, sko, það síðan alveg eitt tópik út af fyrir sig, sko. Það hefur líka verið, sko, verið að bera saman hvort það sé í sambærilegur árangur af því að gera Hartmanns aðgerð eða að gera endurtengingu strax í aðgerðinni, sko. Og það hefur alveg virðist alveg lofa. Ég var ekki í Svíþjóð og það var alveg heilagt, sko, maður gerði Hartmanns aðgerð og það var ekki annað leyfilegt. Já. Þegar ég kem hingað heim, þá var Haraldur og Sví að endurtengja í staðinn fyrir að gera Hartmann. Það var fyrst skipt sem ég kynnist þeirri aðferð og við erum búin að gera þetta æði oft. Þú leiðréttir mig vel ef að ég Þetta alveg rétt. Og þannig að þetta sko, og það ótrúlegt hvað þetta gengur vel, sko. En það líka, sko, þykir náttúrulega bara líka á reynslu. Já. Reynslu að velja út þá sjúklinga sem að maður sleppir þá fyrir Hartmanns aðgerð og þannig að maður tengja beint saman, sko. Já. Og ég var að segja það, ég hef með tölur en það gengur ótrúlega vel í þetta. Já. Og það einmitt bara passa saman við það svona litteratúr, sko. Það sé svona, það þurfi bara að velja tilfelli sem henta í það, sko. Það er eins og það er svolítið kategórisk hvað Hartmann. Já, þakka fyrir þetta Gunnar, af því ég er líka að dýra tekið á þessu sjálfur af því ég gaf trend. Það er engin stúdíu með terrorismi. Ég var kent frá gamla þetta, en ég veit ekki útvíslega betur meðsamlega með terrorismi beint á svæðis. Eins og sjúklingarnir er ekki mikið frásókn. Já. Og frekar en intravenous, og til að segja þetta fúkulir eða engin fúkulir án að hafa stúdíu með terrorismi. Ég hugsa ekki rétt. Og þessi fólk var allag stinn. Hvernig hvað við gera í smíðustofa, við gefum þeim terrorislyf og senda þau heim, sko. Við hefum engin grunn í þetta. Nei, það er nefnilega. Þetta ein spurning. Hinn þegar þú segir léttfæði, við meina þetta að segja trefjavítusfæði. Því vistum vinna með trefjafæði. Já, svona. Ef þú gefur þessi fólk með diverticulitis, þetta eina skipti ég segja að sjúklingur má borða franskbrauð. Frekar en frukta. Já. Því vistum þeir að vinna með trefja. Það er svona náttúrulega að þú veit ekki á það. Þannig að þessi með terrorislyf ekki terrorislyf. Já, það verður ekki verið að rannsaka þannig, sko, og það er einmitt eins og með Já, og það er eins og með þessa, sko, eins og með þessa líka þessa rannsóknir, sko, það er ein gagnrýnin á það í raun að þetta eru allt saman sjúklingar, mikið til sjúklingar sem ekki endilega hefðu þurft að leggjast inn, sko. Voru svo sendir heim, einmitt. Já, takk fyrir. Og hérna, en fólk sem fær endurtekið, þú veist, hins
Þetta vantilega sjúkdómur sem kemur með minni rétt, getur komið aftur og aftur. Jú. Það maður búinn að fá 2-3 köst á 2 árum. Það maður þá í elektífa aðgerð eða hvernig sagði því núna? Já, það í svona völdum tilfellum líka sko. En það talað að þetta sé sko eitthvað svona 3/4 sjúklinga sem fær afturkast og svo 3/4 af þeim sem fá afturkast. Þannig að það vissulega skoðað fyrir sko ef einhver með endurtekin hamlandi köst sko. En eins og einu sinni var sko jafnvel inn í myndinni að sko bara ungt fólk sem fær dívertuklít að það eigi bara að fara í elektífa resjón eftir 1 kast sko. En það er allavega alveg komið út úr leiðbeiningum sko. En það verið hvað ætlum við gerum margar svona sko, þá það þannig að þetta var í raun og eins og segir miklu algengar áður fyrir að það var bara kategórist farið í aðgerð ef það var að koma aftur. Það var horfið frá því einfaldlega vegna þess að aðgerðir eru með komplikasjónir og það eru margir sem að þegar menn voru að koma að þingum sem að og rapportera, núna þá vorum við að tala það nú gerum við ekki aðgerðir, jafnvel þó fólk sé að fá þessi köst aftur aftur því að þau koma oft innan takmarkans tíma, kannski á 1 ári eða 2 árum og síðan getur þetta legið í láginu mjög lengi. Þá kannski sleppum við þessar komplikasjónir sem verða óhjákvæmilega við elektífa aðgerðir líka. Þannig að það svolítið meiri konservatismus í varðandi elektífa aðgerðir heldur en var fyrir 15 ára síðan. En engu að síður, það eru tilfelli sem verður að taka inn. Við erum að skrifa í hvað kemur síðan skart. Það bóktíma. Væntanlega kemur síðan vegna þess að stiklast hálsinn ekki. Jú, sko þetta vísu svona, þetta verið svolítið fram og tilbaka með þetta sko. Hvort það sé fekólið sem farið hann inn og stífli hann algjörlega eða hvort það sé bara hægðir sem fara þarna og auka þrýstingin þannig inn í dívertikúlinu sko, þannig að rofni. Þetta svona, Nick örugglega með bestu svörin með þessu sko. Bara kúk inn í bóka og það setjast inn í bóka og aftur frá þessi sjúklingar ekki sýkingar þó þessi gæsalappa stífla eins og gáfkúla inn í bóka. Ég veit ekki út á hverju bóka. Það blóðflæði líka í ræð á svæði. En voru njúkjöflums á svæði, næmis, móta síkusíki, þegar fólk fara stjörnmerk og það kemur þessi mann. Það kemur líka inn á það hversu fyrir síklir og ekki síklir. Væntanlega eða myndast mýkvapsins, hann þarf hvort að springa, hann þarf að springa út í lúminni til þess að sjúkdóminn á hlið. Það verður að ræsast út í lúminni. Og ef við kemur síklir þá væntanlega bara getur að viðhaldist þessi seinna sem springa út í lúminni og gengur yfir. Svo hefur líka verið eitthvað skoðað sko, hvort þetta sé einhver svona immunprósess sko, einhver svona, og það hefur verið að skoða sko, hvort að þetta meðsalam, eða þetta 5-ASA sem er gefið við sko, svona inflammatory bowel disease sko, hvort að það hafi einhver fækki í köstum sko hjá fólki og eitthvað svona, en það ekkert komið í ljós með það sko, en þá. Þessu einhver prímer inflammatórisku prósess sko. Tísku var það mikrobiota. Hvað okkur þammaflóra, ekki allir fólk með saman þammaflóra og hvað við borðum. En þá kann það gott fyrir því að lurga þetta og það Tilbúið. Þakka þér, þetta var áhugavert og verður. Í byrjun þá var tala aukningu á prevalence og incidence aðeins og sérstaklega það í ungu fólki. Já. Einstaklega við matarkúra eða BMI eða eitthvað svoleiðis, Ég veit ekki, maður kannski, sko, SAFA-kúranir ætti nú kannski bara að hafa jákvæðar hjá þetta, sko, en þeir eru kannski sjaldgæfari heldur en svona McDonald's-kúrin, sko. Þannig að eflaust þetta eitthvað, þetta hlýtur að hanga saman við, sko, þá aukna tíðni divertikulósu, sko, hjá yngra fólki og þá þannig aukning á divertikulítum sem
svona helsti áhættu þátturinn einmitt fyrir sko dýrtu glósu fyrir utan alltaf bara hækkandi aldur þá svona mataræðis tengt sko. Og þar franskbrauðið slæmt sko. Þar viltu trefjarnar. Ég ætla bara að segja saman þetta þessi okkur verður þessi sýking. Það bara þetta almenna prinsippi líka allt sem ekki flæðir það sýkist. Sem hvort það blóð, þvag, lymfa, skítur, gangi. Ef það stagnerandi einhverstað þá sýkist það verður þetta. Það ekki að við sjá meira í ung fólk af því meira ung fólk í sneiðu. Það óljósa kvöldverð. Það hann meira á. Já. Gamli dagar með maður segja þetta ekki. Ég get ekki út þess að þú setur út maður. Já, það kannski aðeins að kommentera á þetta með aðgerðirnar til að skrifa alla misskilninga þegar að þessi auka armur þarna í hartmannsaðgerð, hann má alveg vera í tvískiptur, að það hægt að endurtengja akut líka ef þetta hagstæð sérstaklega eða svona, þetta engin skörp skil eins og maður þarf að gera í flæðisgrani. Það sendur svolítið erfitt að segja hvort þetta kúrent fekulent, þannig að það verður að dæma aðstæðu, það kemur reynslan inn í eins og Sigurður var að segja. Svo í öðru lagi ef við gerum sko effektívar aðgerðir sem við varum að tala áðan, þá það yfirleitt alltaf gert með tengingu, ekki hartmannsaðgerð. Og það þýðir að þess vegna komplikasjónstíðnin hærri að því við tengjum og tengingatengd leki. Svo í sambandi við þetta með lavas og ekki lavas, þá verður náttúrulega að taka til dæmis að þegar við gefum skólum, þá verðum við alltaf að hafa í huga, við vitum ekki hvað á seyði. Og mér í huga erfiða árið 2015 sem að við höfum með óvenjulega marga akut aðgerðir og það var kollegi sem kom og skólaði, mann sem var frekar yngri kantinum og hann var með svona fyrirferð þarna og það gekk í marga mánuði að hann gekk aldrei tilbaka, á endanum fékk hann hálfgerðan ílaus. Þá var það bara í akut aðgerð, þá var það óbæðslegur kanser sem var það. Þannig að þegar við skólum, þá verðum við að fylgja sjúklingunum eftir til að sjá hvort að það nokkuð annað heldur en dífeldsklitis. Við vitum ekki þegar við gerum ekki opna aðgerð, hvort þetta sé örugglega dífeldsklitis eða ekki. Þegar við sjáum einhvern abscess sem við höldum að sé abscess, þá getur verið eitthvað annað. Það bara svona til að minna á. Það fylgir að hættan alltaf bak við hornið. Þetta auðvitað ráðsins 3 eða stig 3-4 að byrja oft í hverjum skemmtur breytni séti sjálf í loftið eins og sólin að það lítur á brúnargluggan og innverðar litum vísir það bara eins og sólin allt loft þannig að brúnargluggan og innverðar litum býtt fyrir það upp eins og að þú veist að það ekki í þessum brúnargluggan Hvað spurningar? Með heljarlausa fæði á það, franskbrauð. Já. Þetta bara eitthvað svona bara gert eitthvað svona. Þetta eitthvað sem klálega verra að borða? Það nefnilega svolítið búin að lesa mjög mikið materiál fyrir þetta sko. Og það allstaðar eiginlega bara sagt og bowel rest. Og það rosalega lítið farið í sko, og það ekki að finna sko mikið af rannsóknum á sko þessu mataræði í akuta fasanum sko, sem við fundið miklu meira í sko að koma í veg fyrir divertikulósu og divertikulíta sko. Og þar á meðal eins og sko fólki var áður bannað að borða fræ og popcorn sko, en nú hefur það svolítið verið hrakið sko. McDonald's mjög svona trefja lítið matur, bara franskar og bacon. Það fræ stundum ofan á. Já, þetta svona meira kannski lógíkin bara svona, þú veist, það bara, já, hvílan. Gæti verið með því að hvíla ekki risturinn, af því að ef það eitthvað skutla eitthvað,
einhverjum bílspoka, þá erum við í rauninni að koma í veg fyrir það að dívertíkúlum hreinsist. Já, auka þrýstinginn þannig upp, sko. Þannig að þetta berist allíkin að það kannski losum það fyrir úr. Það líka... Já, það góð pæling, sko. Það svolítið öfumæli, sko, þetta með það sem Nick var að segja, stóttur risspögnum, það bara hana hæðakarfa sem hverf ekki. Það furðulegt hvað margir sleppa við dívertíkúlita, þeir bara hana. Og þó Sigurður eins og allt sýki sem skjört. Þetta oft valdið með mjög mikið furðu, sko, af hverju sýkjast ekki fleiri, sko. Mjög furðulegt. Óli? Það er að byrja, ef maður fær svona gráðu 1, það er mikil hægt að maður skiptir flokk. Þegar fær maður aftur gráðu 1, og maður bara fastur í. Nei, sko... Gráðu, það er mikil hægt að maður færi kannski fáið 3-4. Seinna meir, sko, það virðist rannsóknir hafa frekar sýnt, sko, að fyrsta kastið sé yfirleitt verst, sko. Það hefur frekar sýnt það, sko. Þannig að maður má frekar búast við mildari kastin næst, sko. Og svo allt sé náttúrulega til, sko. Eitthvað loka kommentar? Í gamli dagar var að segja 3 kast og aðgerð og síðastu ég var var quality of life skipti mikið máli fyrir þessi fólk líka og myndi mjög fólk þetta kemur inn í umræðinu að fara í aðgerð og ekki að sjúklingar bara slæmt út af þessi kast. Já, þeim bara komið áfram og ég held að það sé alveg rétt. Þetta mjög erfitt að meta þetta og maður finnur til með þessu fólki. En ég held samt sem áður með það sem að ég segja að kannski á maður að hafa þolinmæðina að bíða í 1 til 1,5 ár, jafnveg þó sé þétt köst, vegna þess að ef maður kemst yfir það, þá oft sem kemur langt tímabil þar á eftir. En mér langar svona bara í lokin að segja að þetta var mjög gott hjá Gunnari, við fórum þessi gegnum þetta og ég held að það sé mjög gott að við höfum þarna svolítið flæðiritt niður á slysavarðstofu eða bráðamóttöku til þess að sé svolítið skýrara fyrir alla sem vinna þar hvernig við förum í þetta. Það hefur ekki verið til en ég held að við gerum það sem svolítið gott fyrir fólk. Það sýttar líka bara sem verkefnisreglun í gæðanbókina. Það er líka það. Bara þannig að allir hafa aðgang að þessu. Þú var rétt, þú og Svíkir aðgerð 91 á áris. Þú var 36 ára. Og Björn Gunnarsson var